telespetadores sira. Hamutuk fali ho ha'u, José Caetano Guterres, peskizadór Komité Orientadór 25, iha programa Komité Orientadór 25 Show, Juventude à Luta, Esperança do Povo. Iha epizódiu ida-ne'e, ita sei ko'alia kona-ba istória ba edukasaun, istória ezisténsia organizasaun Dewan Solidaritas. Relasaun ho tópiku ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu GMN TV ita-nia belun oradór Lamberto Viana. Benvindu ba ita-boot. Obrigadu. Marka mós prezensa iha ne'e ita-nia kolega ida, Señora Zélia Fernandes. Benvindu ba ita-boot. Antes hahú, ha'u hakarak fó tempu ba Señora Zélia atu halo introdusaun badak kona-ba ita-boot nia an, ao mesmo tempo ita-nia envolvimentu iha Dewan Solidaritas. Tempu ha'u entrega. Di'ak, ha'u-nia naran Zélia Fernandes. Ha'u hahú envolve iha Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar Timor Timur iha momentu ne'ebá. Iha 8 de junho, bainhira kuandu, 8 de junho 1998. Iha momentu ne'ebá, iha ekipa rua, ha'u sei lembra, iha ekipa rua, ida ne'ebé hahú reuniaun iha sala laran, ne'e maun Lamberto iha ne'e, no ami sira seluk iha liur de'it, la tama iha laran. Ida-ne'e inísiu ne'ebé ha'u envolve iha asaun sira Dewan Solidaritas nian. Dia 8 kuandu komesa, iha ne'ebá, iha ona asaun ki'ik sira iha liur. No sira ne'ebé mak nu'udar lideransa sira hahú reuniaun daudaun. Maske nune'e atu hakarak hato'o lalais de'it katak la'ós dewan ne'e hanesan ida ne'ebé mak, organizasaun ida ne'ebé mak ami bá tama direta. Ami ida-idak ninia envolvimentu ba iha organizasaun rezisténsia ne'e iha ona antes ida-ne'e. Entaun, oinsá mak lori ami-nia esperiénsia sira husi, ami-nia esperiénsia no ami-nia ezijénsia sira husi kada organizasaun rezisténsia ne'ebé ami envolve ba, ou grupu klandestina sira ne'ebé mak ami envolve ba, lori tama iha universidade, ne'e mak iha dia 8 de junho, ami kuandu hahú, hahú ona ho diskusaun sira, orsida maun Lamberto sei ko'alia barak liu kona-ba saida mak sira diskute iha uma laran, para depois to'o ikus hodi moris Dewan Solidaritas Mahasiswa Pemuda Pelajar. Obrigadu. Señór Lamberto, bele halo introdusaun ba ita-nia. Sin, ha'u Lamberto Viana, uluk iha tempu okupasaun Indonézia, depois to'o 98, ha'u mós estudante finalista i sai ona sarjana. I tempu ne'e ha'u hetan ona graduasaun ho lia Indonézia dehan S.Pd., Sarjana Pendidikan. Maibé ha'u lakohi sai husi kampus tanba situasaun komesa la'o ladún di'ak. Iha ne'ebá, hanesan ohin ita-nia mana feto ohin ko'alia ona katak dewan sira, ema sira ne'ebé envolve iha dewan ne'e la'ós foun. La'ós depois dewan mosu mak sira foun, maibé sira-ne'e balun dezde ki'ik to'o ninia, iha tempu ne'e bolu SMA ou SMP, to'o SMA mai to'o universidade, sira hotu-hotu akompaña situasaun reál iha Timor-Leste. Tanba situasaun momentu ne'e krusiál tebetebes. I difisil ba povu Timor, ba ita hotu iha tempu ne'ebá. Tanba ne'e mak klebruan ida-ne'e hamutuk mosu iha UNTL para ke korresponde de'it ba buat ida ne'ebé mosu iha Indonézia bolu reformasaun. Tanba kuaze ke reformasaun mosu iha Indonézia derrota ona Jenerál Suharto, ne'ebé temi dehan autoritarizmu, militarizmu, absolutizmu nia monu. Entaun ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ba timoroan, ho nune'e estudantes universitáriu foin-sa'e hamutuk. Maibé ha'u relembra katak dewan ne'e mosu la'ós Universidade Nasionál UNTIM de'it, maibé mosu IPI, Politeknik, PGSD, ho tan sira balun tan ne'ebé mak Akper. I sira-ne'e hotu ita labele haluha no joven sira ne'ebé estuda iha SMA di laran tomak, SMA, STM, sira barak balun keta ha'u la temi karik, maibé asaun ne'e sira hotu iha laran. Maske inisiadór ou pensadór ou rasionalizadór ne'e mai husi ema sempre organizasaun saida de'it ne'e bolu dehan núkleu ki'ik, Maibé depois movimentu ona ne'e boot. Bele haklean tan inisiadór, inísiu, inisia. Inisia prosesu ne'e, la'o ne'e oinsá mak hahú mosu inisia dewan ne'e hanesan ne'e. Inisia ne'e 21 de maio, Suharto monu. Depois liu tiha ida-ne'e reformasaun mosu ona Indonézia, ema ko'alia Indonézia komesa kontente tanba iha ne'ebá ne'e bolu dehan reformasaun ona. Agora ita Timor ne'e ita halo saida? I tempu ne'ebá ema barak sei ta'uk. Maske Suharto tun ona, maibé barak mak sei ta'uk, sei subar, lakohi hatudu an tanba Papa sei tuir hela, sei persege sira. Entaun, iha ne'e ita-nia joven balu mós tama ona universidade, dehan katak imi halo saida, saida mak imi bele halo. Iha ne'e na'in hira hanesan fó hanoin ba malu, saida mak ita bele halo. Movimentu saida mak ita hala'o, balun dehan hakarak movimentu estudantes, balun to'o ikus mak naran ne'e dewan ne'e mosu. Maibé antes ne'e, balun ne'e saida mak ita bele halo antisipa, tanba ita-nia maluk sira, kolega sira mós estudante barak mak matenek uitoan, lee livru, katak ita reformasaun ne'e, primeiru reformasaun iha Lisboa iha 74, 25 de abril. Ita sala aproveita, Timor funu to'o naruk. Entaun iha Jakarta labele sala tan aproveita, ita tun kedas ho asaun ida katak movimentu ne'ebé ho pás, pasífiku, maibé objetivu klaru katak libertasaun nasionál ka referendum ida-ne'e. Ne'ebé hamosu liafuan ida iha RINAO ne'e mak hakilar, sem violência, ho cinta kasih, bahasa Indonesia cinta kasih ita-nia karik dehan domin. Labele ho violénsia, maibé haklalak ida, saida mak ita hakarak mak referendum. Anu ida-ne'e iha sala laran, mas depois sai mai buat ne'e boot, ita ko'alia barak liu. Entaun dewan nia ezijénsia loloos ne'e deklara ofisialmente iha sá loron? Iha dia 8 ne'e komesa ita halo asaun ona. Ita asaun, mas dia antes, 8, 98. Dia 8 de junho de 98. Dia 8 de junho. Mas antes ida-ne'e ita enkontru ho Governadór Abílio, iha ninia rezidénsia Pantai Club, agora embaixadór Indonézia, embaixadór Amérika nian, iha mós KNPI, iha estádiu nia sorin. Ne'e ita komesa enkontru sira, depois dia 6 ita halo diálogu primeira iha agora daudaun ne'e iha Parlamentu Nasionál. E ne'e kuaze ke joven hotu-hotu nia reprezentante mai, ita komesa halo asaun primeiru, ita hato'o ba ita-nia maun-alin, tiun sira, ita-nia aman sira ne'ebé uluk 75 sira iha podér. Hanesan señór Mário Carrascalão, Katuas Xavier do Amaral, señór Clementino, ita-nia saudozu balun hanesan Mahunu, Mahudu. Sira iha hotu ne'ebá, depois, iha momentu ne'e, ema na'in rua tolu ko'alia, i ida mak ha'u ba reprezentante joven sira. Maibé antes ida-ne'e, enkontru kuaze ke dilaran ne'e fatin-fatin ona. Ne'ebé ita labele deteta dehan iha ne'ebé, ne'ebé, mas hotu-hotu hein de'it dehan bainhira mak movimentu ruma mosu. Ne'e mak asaun dia 8 ne'e ba oin kuaze joven estudante mai hotu, la iha konvidadu. Mai hotu, partisipa iha dilaran. Iha primeiru iha UNTL, depois tesik ba liu tiha loron hira ita ba kantor DPR be tingkat satu Timor Timur. Oke. Ne'e. Señora Zélia, hanesan feto ida ne'ebé envolve iha UNTM, iha organizasaun rezisténsia antes kedas, depois mai iha Dewan Solidaritas. Bele ko'alia uitoan tanba sá mak presiza dewan? Se karik ita envolve iha organizasaun rezisténsia barbarak, mas antes ona, mas tanba sá mak ita presiza tan ida naran Dewan Solidaritas iha universidade? Di'ak, ha'u hanoin pergunta sira-ne'e furak tebes para depois ita atu bele esklarese tanba sá mak iha organizasaun rezisténsia, organizasaun joven rezisténsia sira barbarak, nusá mak ita la uza de'it ona, ita la inklina de'it ona iha organizasaun sira-ne'e, para depois bele hato'o ita-nia ezijénsia sira, nusá mak tenke iha universidade. Ba ha'u primeiru, ha'u atu hatete hanesan ne'e. Loos duni ita iha organizasaun rezisténsia barbarak, maibé ita sei halo asaun sira klandestinamente. Ita sei halo subsubar. Ita sei kontaktu malu subsubar iha fatin-fatin. Maibé momentu kuandu, hanesan ohin maun Lamberto hatete, momentu kuandu ita rona katak rejime Suharto ne'e monu, hanesan buat ida karik orgullu boot ida mai ita, ita kontente katak to'o ona momentu ida, ita sei espresa ita ninian hakarak, ita ninia ezijénsia ne'e livremente. Tanba saida, hanesan nu'udar feto ida, ita iha esperiénsia barak tebetebes kona-ba violénsia oioin ne'ebé mak ita hasoru, liga ho kolonializmu, kolonializasaun ne'ebé Indonézia halo mai iha Timor-Leste, liuliu ba povu sira. Sé mak sai sofre liu, feto ho labarik sira mak sofre liu iha situasaun naruk ida-ne'e. Entaun, momentu kuandu ita akompaña katak Suharto ne'e monu iha dia 21 de maio, ita kontente tebetebes i ha'u momentu ne'e iha semester 3, se la sala, foin tama UNTIM iha 1997, 98, kuandu hahú rona ami-nia maun sira-ne'e reuniaun, halo konsultasaun bá mai, fatin-fatin sira-ne'e, ita kontente boot ida katak, no fim, ita konsege lori ita-nia diferensa organizasaun oioin iha liur ne'ebá, ita lori tama, integra tama iha kampus, iha universidade, ne'ebé sai nu'udar autónomu, akadémiku, autónomu, hodi influénsia estudante sira seluk-seluk, joven sira seluk-seluk, atu oinsá mak ita hamutuk hodi luta ba ita-nia ezijénsia boot liu ida mak libertasaun da pátria. Momentu ne'e kuandu iha dia 8 de junho, kuandu hahú foufoun asaun, iha asaun primeiru iha universidade, ha'u rasik, ha'u sente kontente tebetebes tanba saida. Pelumenus iha loron ida ne'ebé livre ba ita atu espresa saida mak ita subar, ita hanoin hela, iha tempu naruk ida ne'ebé ita ko'alia ho kolega sira, maibé iha tempu ida subar de'it. La konsege espresa sai. Entaun, ha'u hanoin katak momentu ida-ne'e to'o duni ona, para ita hakilar sai ba iha mundu, liuliu ba iha kolonialista sira katak ami-nia hakarak mak ida-ne'e duni. Liberdade ne'ebé mak ami hein hela, ami hanoin hela iha tempu barak mak ida-ne'e duni. Entaun fatin ne'ebé mak di'ak liu atu espresa sai ne'e, kampus ne'e fatin ida, kampus ou fatin akadémiku ne'e, hanesan fatin ida ne'ebé mak di'ak tebetebes, oportunu tebetebes para ita aproveita. Ita lakohi aproveita sala dala ida tan, hanesan ohin maun Lamberto hatete ona, 74, kuandu deklara revolusaun ai-funan iha Portugal, ita aproveita sala i ita hetan nia konsekuénsia to'o 24 anos. Entaun, kuandu ita hetan oportunidade di'ak reformasaun akontese iha Indonézia, ita aproveita kedas iha Timor-Leste, oinsá mak ita atu bele elabora, atu artikula ita-nia mehi iha tempu naruk ne'e nia laran, hodi bele tau iha asaun konkreta sira ne'ebé momentu ne'e kuandu hahú, ha'u sei lembra di'ak tebes, ita hahú iha kampus Mera ne'e, kampus Fispol agora, iha kotuk bá, hahú kedas ho asaun ida, i momentu ne'e sé mak halo poezia ida ke furak tebes hodi influénsia joven sira, Alex da Costa Samurai, momentu ne'e foin sai husi komarka mai. Ha'u rasik mós momentu ne'e iha ne'ebá, lee duni poezia ida. I ami halo asaun iha liur. Sira na'in hira hanesan núkleu ki'ikoan ida no nu'udar pemikir ne'e, sira mak reuniaun hela iha laran hodi define sá asaun kontinuasaun mak sei halo, sá konseitu mak di'ak liu ba dewan atu lori ba oin hodi termina ita-nia ezijénsia sira iha momentu ne'ebá. Señór Lamberto, interesante naran ida Dewan Solidaritas. Ita dehan rezisténsia. Maibé ita mai ho Dewan Solidaritas. Solidaritas ne'e, tanba sá mak tenke mai ho naran Solidaritas? La tau rezisténsia, mas tenke tau naran Solidaritas. Sin, rezisténsia ne'e la'ós loron ida rua. Rezisténsia ne'e kleur demais ona. Ne'e dehan demasiadu. Mate, mate terus. Ida ohin kaer, bapa kaer tiha, la kleur nia sai fali, bolu bele sai mahu fali, bá fali, destrui fali nia maluk. Situasaun tempu ne'e tanba sá mak Dewan Solidariedade, liafuan solidar. Solidariedade. Sin. Solidar ne'e katak solidar pa pátria, pa povu, pa nasaun, ne'e aas liu. Maibé solidar loloos ne'e katak oinsá mak ita feto ka mane, foin-sa'e, ferik-katuas, ema hotu, bele tau neon, tau laran ba hamutuk, hodi bele kria buat ida ne'ebé mak iha grupu ida ne'ebé mak forte, katak nia ne'e iha konseitu ida de'it mak solidar. Solidar ba saida? Ba liberdade, ba sein violénsia, ba independénsia. Tanba ne'e mak liafuan solidar ne'e relevante tebetebes. Solidar pa pátria. Ema dehan bahasa Indonesia momentu ne'e, foin mak ita ko'alia de'it, tempu ne'e ami ko'alia de'it bahasa Indonesia. Ita ko'alia de'it bahasa Indonesia. Cinta tanah air dan bangsa. Liafuan cinta tanah air ne'e mak dehan solidar ba cinta tanah air. Ne'e mak ita-nia ne'e fundamentu solidar ne'e ninia baze ita foti husi cinta kasih ne'e ita mai husi Bíblia. La sala Mateus kapítulu 22, versíkulu 37 to'o 40. Tanba tempu ne'e ema seminarista balu mós iha. La'ós dehan ba eskola ema balu dehan kualidade ne'e, depois ita ko'alia, mas seminarista balu tama ko'alia ne'ebá dehan, cinta kasih ne'e imi buka took, sé mak hanorin cinta kasih? Siapa yang mengajar tentang cinta kasih? Ne'e mak kolega balun mai, depois mai ikus tan, maluk sira husi IPI hanesan ita-boot, kolega sira seluk mosu, katak cinta kasih ne'e Jesus mak hanorin. Hukum tertinggi adalah cinta kasih. Dehan ba ami, IPI sira mai dehan, 10 perintah Allah mós dehan Jesus fati ona ba rua be dehan, hadomi Na'i Maromak liu sasán hotu-hotu, hadomi ema seluk hanesan ita rasik. Hodi ida-ne'e adota cinta kasih. Ita iha baze fundamentu cinta kasih, atu haforsa espíritu de solidáriu umanu ne'e. Atu bele movimentu ne'e la'o, tanba orsida ita bá asaun iha terrenu, balun bele tolok, balun bele hirus, balun bele sunu, balun bele halo oin. Tanba cinta kasih, ho solidér, ba timoroan hotu, ita-nia inimigu la iha. Ita-nia inimigu mak Indonézia. Maibé se bele, ita mós ko'alia nafatin di'ak ho Indonézia sira. Tanba ita-nia reprezentante momentu ne'e bá ko'alia, ha'u mós inklui hotu, bá ko'alia ho Danrem, Kapolda, ba Ambispu, iha munisípiu kuaze ke dewan mini bá ko'alia ho Dandim, ba padre sira parókia, no mós tama to'o be ita-nia kecamatan ne'ebá, bainhira dewan mini, dewan ne'e la'o. I lori liafuan maka ne'e, pesan mensajen di'ak ida maka solidér umanu, hamutuk hodi bele reforsa ita-nia grupu, ita-nia hanoin hakarak hamutuk, maibé bazeia ba sein violénsia. Tanba virtude ida ne'ebé ita hetan tempu ne'ebá mak dehan, ne'e dehan katak, forsa, a razão mais vale do que a força. Hanorin ida-ne'e. Razão mais vale do que a força, entaun ita sira-ne'e estudante hotu, universidade hotu. Ita la bá hakilar tolok ema ka tuda malu, maibé oinsá ita kontinua buka para alastra buat ne'ebé mak ita-nia hakarak prinsípiu ba cinta kasih ne'e, ho solidariedade ne'e, para atu nune'e ita bele konkista ita-nia mehi ka meta ne'ebé ita hakarak maka ne'e autodeterminasaun. Ka ukun rasik an. Ida-ne'e. Oke. Señór Zélia, ohin temi Dewan Solidaritas, ikus mai interpreta iha cinta kasih ka domin. Ita iha luta ida, mas hakarak luta ho solidariedade, luta ho cinta kasih. Oinsá interpreta prinsípiu ida-ne'e mai asaun? Entaun atividade saida de'it mak dewan halo para refleta dewan liafuan ida dehan solidariedade ne'e? Interesante tebes, ha'u kontinua ohin maun Lamberto hatete ona, husi pergunta sua ida inísiu ne'e, tanba sá mak la tau organizasaun rezisténsia, mas tau Dewan Solidaritas. Tanba sá mak ita adota ida-ne'e? Hanoin, atu dehan katak se ita tau rezisténsia hatudu momoos kedas konfrontasaun. Konfrontasaun ba inimigu, momentu ne'e ita sei hela inimigu ninia okos. Entaun saida mak ita hanoin, depois de reuniaun ne'ebé mak grupu núkleu ki'ik ne'e halo sai mai, ita adota konseitu ida katak, se ita iha karik asaun barbarak mós, ita sei bá de'it ho asaun pasífiku. I bá ho prinsípiu cinta kasih ho neutru. Ita momentu ne'ebá la tenke ko'alia sai ka hakilar iha públiku katak ami ne'e pró kemerdekaan. Ne'e lae. Entaun, se bainhira ita bá ho Dewan Solidaritas, tanba ne'e mak asaun barak ita konsege. Ha'u hakarak fó ezemplu konkreta ba asaun sira ne'ebé mak ita halo. Antes ita atu tun ba iha munisípiu ida, ita atu halo diálogu ida, ita hahú uluk ho diálogu antes ba mimbar bebas. Entaun, atu dehan katak antes ita tun ba, ita sei bá halo lobi. Lobi uluk ho autoridade sira. Autoridade mak sé, momentu ne'e bupati sira, Kanwil ka, ita bolu ida-ne'e, ita bá diálogu sira, ita, Dandim, ita bá aprezenta saida mak ita-nia objetivu iha diálogu sira halo iha munisípiu. Entaun, ho falun solidariedade, falun cinta kasih, falun neutralidade ne'e, ita konsege konvense sira, ita hatete katak ami sei halo asaun ne'e pasífiku. Ami sei la uza violénsia, ami garante ho ami-nian isin-lolon, ami sei halo ida-ne'e la iha violénsia ruma. Se iha violénsia ruma, ami mak sei responsabiliza. Entaun, ita fiar metin katak ita-nia masa ne'ebé mak ita sei organiza, sei mai komunga liafuan ida cinta kasih. Domin, hadomi ita-nia rain, hadomi ita-nia sosiedade, hadomi ita-nia maluk sira, tanba ne'e ita sei la halo asaun violentu ruma ne'ebé bele hakanek fila fali prinsípiu ida-ne'e. Entaun, ita konsege halo diálogu iha 13 munisípiu, até ke to'o postu administrativu 65 ne'e, ita susesu ho di'ak tebetebes. Ita bá ho diálogu. Maibé, buat ida mak ha'u hakarak atu subliña iha ne'e, Maske ita bá ho prinsípiu sira ne'ebé mak ohin temi, cinta kasih, solidariedade, neutralidade, bá ho asaun pasífiku, maibé no fim to'o iha terrenu, kuandu ita define ona, sé-sé mak sei bá halo ajitasaun, sé-sé mak sei bá ko'alia, husi komunidade ninian, husi munisípiu ida ninian, ka distritu ida ninian, sé mak sei mai ko'alia, sira-ne'e ko'alia hotu, to'o ikus ita viva, viva Xanana Gusmão, viva ukun rasik an, ida-ne'e mak ita konsege halo. I to'o iha fatin balun, iha fatin balun, ita konsege hetan krítikas. Krítikas mai husi autoridade sira. Autoridade governante sira, sira hatete hanesan ne'e. Tanbasá imi hatete ba ami dehan katak imi mai ne'e neutru. Imi mai ne'e cinta kasih. Imi mai ne'e solidariedade. Imi la memihak, imi la inklina ba iha ukun rasik an, imi la inklina ba iha pro integrasaun. Maibé tanbasá mak to'o ikus imi halo fali viva ba ukun rasik an, imi viva ba iha imi-nia líder rezisténsia sira. Tanba saida? Entaun, ita tenta para atu esplika. To'o ona pontu ida esplikasaun ne'e la'ós ami sira terrenu ne'e mak bá esplika. Ami sempre hatudu liman ba sira ne'ebé mak núkleu ki'ikoan ne'e sira mak bá esplika. Entaun, ida-ne'e mak estratéjia ne'ebé mak ita konsege halo. I liafuan ou naran organizasaun ne'e rasik bele konsege akumula ema hotu-hotu, joven, até ke to'o joven sira iha bairru-bairru, inan-aman sira to'o iha bairru-bairru, sira fó sira-ninia kontribuisaun, sira partisipa másimu tebetebes iha asaun sira ne'ebé mak ita halo. Ha'u fó ezemplu ida tan, bainhira kuandu ita bá halo mimbar iha DPR tingkat 1. Kuandu ita tama, DPR Armindo Mariano sei iha laran. Tama ho tama, ita dehan favór ida halo viva lai. Momentu ne'e nia nu'udar bupati, eh? DPR. Ketua DPR. Ketua DPR ona. Jadi, halo viva lai. Nia mós hakfodak nia dehan de'it ona, "Viva Timor-Leste." Entaun, viva Xanana nia viva de'it ona. Ne'e momentu ida ne'ebé mak ita haree katak, ita atu buka oinsá mak bele hetan apoiu husi, ne'e estratéjia ida ne'ebé mak ita iha terrenu hanesan espontaneamente ita iha. Entaun, ita konsege influénsia tiha DPR nivel provinsi ninian, hanesan mós mana Olandina Cairo, iha momentu ne'ebá, sira hotu halo viva tiha. Mas depois, sira hela minutu balun de'it, oras balun de'it, sira husik hela i masa ne'ebé mak lidera husi Dewan Solidaritas, konsege okupa tiha kantor DPR tingkat 1, to'o iha loron, kuaze loron rua, loron tolu nia laran okupa tiha fatin ne'e. Entaun, tanba ita mai ho hanoin ida hanesan ohin dehan, oke, Dewan Solidaritas, prinsípiu cinta kasih, prinsípiu neutralidade, halo asaun ho pasífika. Mas momentu ne'e iha xoke malu uitoan, tanba de'it atu hatún bandeira Indonézia ninian momentu ne'e iha kantor DPR nia oin. Quer dizer, iha grupu manifestante ne'e iha diferensa ideia. Sin, balun hakarak hatún, balun dehan labele. Sin. Tanba ita bá ho emosaun, ita hatene ona. Joven sira mai ho emosaun ida ke ita haree foin primeira vez sira espresa sira-nia emosaun. Sira kontente, sira hanoin katak momentu ne'e ita ukun an ona. Entaun sira hotu-hotu nakdedar bá atu hatún bandeira Indonézia ninian iha kantor DPR nia oin. Ami feto lubuk ida tanis hakne'ak iha sira-nia oin dehan labele, labele, se imi halo ida-ne'e, ema sei tiru mate ita hotu, ema sei oho ita hotu, tanba ita garante ho ita-nia vida katak ita sei halo asaun ne'e pasífika, ita sei halo asaun ne'e ho cinta kasih, sei la iha violénsia ruma, maibé se ita book sala de'it ema nia atributu ruma la tuir ninia dalan loloos, ita-nia asaun ne'e ema sei hapara. Oke, i ne'e ita sei hela bazeia. Ha'u ba Señór Lamberto. Ita ohin, Señór Zeli hatete, mas ohin iha ita-nia esplikasaun, ita mai ho solidaritas, mas ita-nia asaun diálogu. Ita halo diálogu iha munisípiu, até to'o suku. Mais ou menus saida mak sai ezijénsia ita-nian? Se ita la tama, ita hakarak neutru. Ezijénsia ita-nian saida? Ezijénsia dehan dame de'it ka, ezijénsia atu fó solusaun ba luta tempu ne'ebá oinsá? Ita hanoin katak konstelasaun polítika tempu ne'ebá ne'e problema Timor ne'e sai isu sentrál ba ONU. I kuaze Indonézia, Portugal, sira komesa depois de Santa Cruz, 12 de novembro, sira ko'alia maratona atu to'o ona ba solusaun. Maibé mós, tempu oportunu ba Timor maka reformasaun Indonézia. Ita sorte ba lideransa mundiál ne'e, ha'u hatete ba joven sira. Primeiru, Amérika nia prezidente Clinton mai husi Demókrata. Ita sorte. Segundu, Sekretáriu Jerál das Nasoins Unidas, Kofi Annan, ne'e buat di'ak sorte ba ita. Terseiru, prezidente Indonézia ema Sulawesi ida. Ema Profesór Doutór B.J. Habibie. I boa sorte, Suharto monu, kuaze ke lideransa Timor ne'e di'ak, ita mós hamriik ho ita-nia rekursu ne'ebé sufisiente. Tanba iha Indonézia ne'ebá estudante hanesan RENETIL ita agradese tanba sira mós timoroan barak maka bá ne'ebá, nakfilak an sai organizasaun rezisténsia. Iha rai-laran kuaze ke OJETIL, OPJLATIL, Fitun, Sagrada Família, hotu-hotu. Maibé rona malu. Lideransa ida de'it mak Xanana Gusmão. Agora problema fila ba reformasaun ne'e asaun konkreta saida. Ita atu fatin buka la hetan hotu. Ita halo enkontru ema ida ema rua, oras ida la to'o ita fahe malu. Entaun di'ak liu ita halo sede iha UNTL. Halo perkumpulan yang boot. Maibé slogan solidar, cinta kasih. Ho nune'e ita bele konvense, bele manán ita-nia liuliu manán mak la'ós ita-nia inan-aman nia laran, maibé liuliu manán mós Indonézia nia simpatia. Iha Dili hanesan Danrem, hanesan Korem, Kapolda, iha governadór nia asistente sira, iha munisípiu kuaze ke bupati ho Dandim ho Kapolres sira. Ne'e ita-nia asaun solidar, non violénsia ne'e ita bá aproxima sira. Atividade rua mak importante iha tempu ne'ebá. Ida mimbar, ida diálogu. Diálogu ne'e iha fatin-fatin. Ha'u tuir fatin rua iha Aileu, iha Baucau. Kolega sira balun iha Viqueque, balun bá iha ida-idak ba nia munisípiu. Ha'u sira bolu ha'u dehan Aileu ha'u tenke bá, Baucau ha'u tenke bá. Entaun ha'u bá fatin rua. Atividade rua ida-ne'e mak ne'e. Mimbar ema hotu ne'ebé uluk ta'uk nunka sai ko'alia, hotu-hotu mai basa liman haklalak, kanta, fó rame la'o, buat hotu-hotu. À vontade. Tanba tanis mai dehan katak Timor livre ona, imi mak lori sorte mai. Naroman mosu fali. Segundu, diálogu. Diálogu ida-ne'e, la'ós diálogu ita diálogu ho ita-nia populasaun, ita-nia inan-aman. Diálogu ema importante sira. Uluk ne'e sira mak iha podér. Reprezentante UDT, reprezentante Fretilin, reprezentante Apodeti, i reprezentante mós ba sira seluk, igreja nian mai, maibé liuliu fasaun antigu. Pela primeira vez istória reformasaun Dewan Solidaritas la'o. Ita-nia maun-alin sira, dadur sira, ema ne'ebé uluk ex-FALINTIL, mai ko'alia katak ami mak reprezenta Fretilin. Fretilin. Ida seluk dehan ami Apodeti maibé hakarak referendum. Tinan 3 to'o tinan 5, la'ós tinan 100. Balun dehan ami UDT maibé la'ós dehan integrasaun. Loloos ne'e independénsia longu prazu. Kemerdekaan jangka panjang, bukan integrasi atau federasi. Diálogu. Ha'u iha hakerek lubuk ida iha ida-ne'e. Entaun ezijénsia ne'e mak dehan katak solusaun ba Timor ne'e mak referendum. Solusaun ba Timor, depois hotu-hotu dehan katak referendum dalan ne'e di'ak liu. Dalan úniku. Ne'e mekanizmu internasionál atu hakotu problema Timor mak tenke referendum. Ne'e la'ós tanba pró kemerdekaan de'it mak ezije. Sira ida be uluk la'ós independénsia, maibé depois haree situasaun ida-ne'e sira aseita. Iha tempu Dewan Tun. Ha'u bele hakarak ko'alia tan uitoan. Dewan Tun ne'e seidauk iha opsaun. Ita la'o nakukun laran. Ita ko'alia hakilar referendum yes, autonomy no. Ema hanoin dehan referendum ne'e mak independénsia fali. Depois ami kanta fali, fó rame la'o ida-ne'e mak dehan pátria, pátria fali. Ha'u mak dirijen, ou bahasa Indonesia dehan dirijen, ita-nia dirijen. Ha'u-nia alin ida naran Marquita, Abi Teresa, kolega sira-ne'e hotu-hotu sai bá kanta, balun la hatene kanta tan. Mas atu ikut-ikutan de'it, agora sira mahir liu fali ha'u. Entaun ha'u mak dirijen tempu ne'ebá. Ami kanta fó rame la'o dehan ami-nia ida-ne'e mak, balun dehan Timor nia ida-ne'e mak inu nasionál. Padahal inu nasionál ne'e pátria, pátria. Mas fila ba kotu uitoan tan, ida diálogu ne'e kuaze ke fó garante ba independénsia. Ami Aileu, katuas ida naran Francisco hatete, mestre ida. Fretilin la iha opsaun ida ba referendum. Ami-nia mak independénsia. Se imi sira be ne'e Apodeti, UDT hakarak lakohi referendum, imi mak sala, tanba ne'e imi-nia manifestu. Liuliu Apodeti. Ne'e iha diálogu. I ami mós la hatene, ha'u mós la hatene tempu ne'e ita ne'ebé mak hatene ita iha foho. Mas depois de diálogu ne'e ita hetan matéria barak. Matéria barak tanba UDT mós ko'alia dehan ami la'ós integrasaun, la'ós federasaun. Mas só Fretilin mak dehan komu ne'e komu duni tanba ami barak mak mate ona. Hakarak, agora depende ba imi hakarak referendu, referendu. Maibé ami-nia hanoin ne'e ba independénsia nafatin. Ne'ebé dadus ne'e iha, hetan husi Baucau, hetan husi Aileu, iha fatin balun tan, i kolega sira bá, ami cross check, ami halo fali avaliasaun, tuur hamutuk, au mais ou menus iha diálogu ne'e sira ko'alia saida. Hanesan nafatin. Entaun, husi rezultadu diálogu sira-ne'e mak depois dewan kanaliza ba, tantu ba governu Indonézia, ba Portugal, mós ba ONU. Sin. Se iha diálogu ne'e, quer dizer, ita halo fraku ona, ita konvense ona Muspida, autoridade lokál iha ne'ebá. Agora munisípiu uluk ne'e bolu kabupaten. Tanba ita bá ita iha surat resmi. Ita bá organizasaun, ita konvida ita-nia ema timoroan rasik liuliu parte be importante hanesan anggota DPR sira, ketua DPR, nia reprezentante, tuir hotu. Sira hotu mai partisipa diálogu. To'o pontu ida, quer dizer, ne'e, la'o, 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 to'o 99, ita hahú 98. Oito. To'o 99, la sala iha 27 de janeiro, ne'e la'ós la sala, memang hanesan ne'e duni. 27 de janeiro 99, foin Indonézia rai-na'in bolu dehan Menko Polkam, rabat, Menko Polkam. Yunus Yosvia anunsia katak Bapak Presiden Repúblika Indonézia husu, iha rai-na'in ne'e deside katak Timor iha jajak pendapat. La'ós referendu, maibé rua ne'e sinónimu hanesan, maibé jajak pendapat. Antes ko'alia jajak pendapat, Timor nia oan sira, dewan sira, iha ona povu nia leet, iha ona dapur laran, iha ona ne'ebá, hotu-hotu dehan ba povu dehan referendum, referendum. Referendum. Ko'alia tan ida-ne'e povu tun ba dehan loos ona. Loos ona. Maibé ne'e la'ós tanba dewan mak halo, maibé buat ida pertepatan. Loloos ne'e hanesan ne'e. Tanba ne'e mós parte istória ida, dewan ne'e la'ós ema seluk ka grupu ida, ida ne'ebé mak elite ruma lae. Dewan ne'e maubere nia oan sira ne'ebé mak oprimidu, i bá hatete ba inan-aman sira katak mak ne'e ona. Depois de 27 Janeiru, hato'o ida-ne'e, violénsia Indonézia komesa tama. Komesa tama ona ida be Halilintar ka, Makakit ka, grupu milísia sira. Saka komesa halo ninia asaun ida ladún di'ak to'o igreja, saida mak akontese iha Likisá. Likisá. Saida mak akontese mai to'o iha Kerasklau nia uma. Kerasklau nia uma. Ne'e buat ida ne'ebé depois de, mas dewan antes ne'e iha tiha uluk ona ne'ebá. Ne'ebé povu ne'e fiar liu dewan ona katak referendum mak loos. Ne'e opsaun di'ak liu. Oke, entaun depois ita fila fali ba Señór Lamberto. Ita ko'alia kona-ba atividade sira-ne'e, signifika katak iha estrutura organizasaun ne'ebé lidera. Mais ou menus, Señór Zélia bele hato'o took, tempu ne'ebá sé mak sai hanesan koordenadór ka estrutura ne'e oinsá para bele lidera organizasaun ne'e para hala'o atividade sira ne'ebé ohin ita hatete diálogu, mimbar bebas, no seluk-seluk tan. Di'ak, ha'u hanoin momentu iha dia 8 de junho, kuandu hahú diskusaun, iha ne'ebá núkleu ne'e deside ona. Sé mak atu lidera. Atu lidera organizasaun iha tempu ne'ebá, iha naran ida rua, no fim sira deside Antero Bendito maka sai nu'udar koordenadór jerál ba iha Dewan Solidaritas. Hodi lidera asaun sira-ne'e. I hamutuk hatudu ona mós, ka nomeia ona mós, koordenadór husi, koordenadór Dewan Mini husi distritu sira. Entaun, iha nivel nasionál, estrutura koordena ho señora Anteru. Koordena ho señora Anteru. Munisípiu sira Dewan Mini, eh? Sin, Dewan Mini. Dewan Mini, to'o postu, to'o postu. Dewan Mini munisípiu, Dewan momentu ne'e bolu kabupaten, ho Dewan Mini kecamatan. Kecamatan. Ne'e iha ona, até iha kecamatan bele forma to'o iha nivel suku. Iha koordenadór ida-ida hotu. Oinsá ho universidade sira? Ho mós universidade sira ne'ebé mak iha, iha ona koordenadór sira ne'ebé sai nu'udar pontu de ligasaun ba kada institutu superiór sira ne'ebé mak eziste iha momentu ne'ebá, hanesan Akper, IPI, PGSD, Politeknik, STE, ikus liu mak STE karik ha'u hanoin. Iha ona universitáriu sira-ne'e, ka institutu superiór sira ne'ebé mak eziste iha momentu ne'ebá. Nune'e kuandu iha asaun ruma sempre komunika ho, la'ós de'it universidade, maske ninian sekretariadu ne'e iha Universidade UNTIM, maibé ho partisipasaun másimu mai husi institutu superiór sira ne'ebé mak eziste iha momentu ne'ebá, hanesan ohin temi daudaun ba. I ho ninia koordenadór. GFFTL, GFFTL atu lalais de'it informa katak diferensa ida ne'ebé mak Dewan Solidaritas konsege halo, konforme ha'u-nia koñesimentu maka ne'e. Depois de 74, 75, Fretilin hamriik, ho nia organizasaun feto maka OPMT, i depois de ida-ne'e sa'e mai, to'o ha'u lembra ida de'it, organizasaun Sagrada Família mak iha nia organizasaun feto, maibé organizasaun rezisténsia sira seluk la iha organizasaun feto. To'o iha Dewan Solidaritas iha 1998, kuandu hamriik iha juñu, fulan juñu, iha outubru 1998, ami feto sira forma mós organizasaun ida bolu naran Grupu Feto Foin-Sa'e Timor Lorosa'e, ne'ebé ami ninian organizasaun ida-ne'e mós fó kontribuisaun ida másimu tebetebes ba iha prosesu sira Dewan Solidaritas nian. Organizasaun ida-ne'e rasik mós inisia atividade sira lubuk ida ne'ebé kontribui ba iha konseitu sira ne'ebé mak ikus mai Dewan bele uza. Ha'u fó ezemplu konkreta ida, iha kuandu hamriik iha dia 8 de outubro, dia 13 de outubro 1998, ami hahú kedas ho mini konferénsia ida ba feto maluk sira, liuliu inan-feton sira ne'ebé maka sofre ona husi funu ne'e, 74 to'o iha 98, momentu ne'ebá. Ami hahú halo mini konferénsia ne'e ho tema ida, iha momentu ne'e sei iha bahasa Indonesia, ami bolu Kilas Balik Perempuan Timor Leste. Entaun, ami konvida inan-feton sira-ne'e iha Aileu, pelumenus iha partisipantes 50, ne'ebé feto de'it, inan-feton sira de'it. Objetivu husi konferénsia mini ida-ne'e, para depois oinsá mak ami nu'udar estudante, nu'udar joven iha momentu ne'ebá, rona inan-feton sira-ninia esperiénsia, sira-nia sofrimentu, para bele sai hanesan referénsia ida ba ami joven sira, ba ami estudante sira, atu bele kaer metin hodi bele envolve di'ak liután iha asaun sira ne'ebé mak Dewan Solidaritas halo. Hafoin de mini konferénsia ida-ne'e, ami mós hahú kedas ho konferénsia nasionál, ne'ebé ami organiza iha eskalaun ida ke boot tebetebes, konvida partisipantes mai hotu husi munisípiu sira hotu-hotu, ami halo iha Taman Budaya, agora Unital ninian kampus ne'e, ami halo iha ne'ebá, ho partisipasaun husi inan-feton sira ne'ebé sira-ninian envolvimentu ne'e iha ona, envolvimentu iha rezisténsia ninian. Sira mai, sira fahe sira-nia esperiénsia, no mós ho partisipasaun feto sira iha diáspora, momentu ne'e iha feto lubuk ida husi diáspora, mana Vanessa Herman, sira mós, iha kolega malae sira lubuk ida ne'ebé mai mós ativista sira husi ativista liur, sin, solidariedade internasionál sira. Sira mós mai reforsa ami ninian organizasaun ne'e, atu oinsá maka bele kontribui di'ak liu ba asaun sira ne'ebé mak bele kontribui ba objetivu ita-nian, mehi ita-nian ba luta libertasaun nasionál. Buat interesante ida ne'ebé mak ha'u hakarak fahe, maske tempu ida difisil tebetebes, momentu kuandu organiza kongresu, Konferénsia Nasionál Feto nian ba dala uluk ne'e, estrutura tomak ba komisaun organizadora tomak ba iha Konferénsia Nasionál ida-ne'e feto hotu de'it. Até ke to'o iha sé mak responsavel ba seguransa, ha'u rasik mak responsavel ba seguransa, ne'e feto hotu de'it. Entaun, responsavel seguransa ne'e, ita bele dehan katak iha momentu ne'ebá ne'e difisil tebetebes, tanba ita tenke hasoru ho tentara sira. I ami iha kolega sira ne'ebé mak hanesan responsavel másimu, sira mak tenke bá halo lobby, Depois ami mak garante oinsá mak seguransa ne'e bele la'o durante konferénsia ne'e tomak. Konferénsia ne'e halo loron tolu. Ne'ebé nia risku ne'e boot la halimar tanba ita mobiliza ita-nia inan-feton sira ne'ebé maka balun ne'e janda ka, janda husi funu ninian, balun ne'e faluk, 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 balun ne'e katuas-oan sira sei hela prizioneiru polítiku, entaun balun sei nu'udar FALINTIL hela, entaun ita mobiliza sira ne'e mak mai partisipa. Entaun risku ne'e boot la halimar em termos de seguransa. Entaun momentu ne'e sé mak bá halo lobby, ami iha kolega na'in-rua, na'in-tolu, mana Lita Sarmento, mana Rosa Xavier, ho mana Elda, sira mak tenke bá sai hanesan garante ba iha polísia sira, para depois ami-nia eventu ne'e bele la'o. Entaun, ida-ne'e hakarak atu dehan de'it, maski iha tempu ida difisil, ami esforsu, oinsá mak bele realiza konferénsia ida-ne'e. Atu dehan Fundus ba atividade ne'e hetan husi ne'ebé? Ne'e pergunta ida interesante. Difisil tebetebes iha momentu ne'ebá atu mobiliza rekursu finanseiru ba iha konferénsia ne'e rasik. Maibé ami iha estratéjia ida, ita nafatin kaer ba prinsípiu solidariedade ho cinta kasih. Nafatin kaer ba prinsípiu ida-ne'e, ho tulun mane maluk sira ninian, ami define konseitu ida ke furak tebetebes, i ohin loron parese ke difisil atu halo. Ami ida-idak ne'ebé mak sai pontu fokál ba munisípiu ida ka rua, ami tenke diretamente bá konvida sira iha, konvida i hamutuk ho sira identifika partisipante sira, ao mesmo tempo lori kedas ona mensajen katak ita la iha fundus. Maibé saida mak sai objetivu fundamentál ita-nian maka oinsá mak ita hato'o ita-nia esperiénsia moruk sira, esperiénsia sira ne'ebé mak ita hasoru, esperiénsia violentu sira ne'ebé mak ita hasoru, hato'o iha fórum ida-ne'e, no liuliu ita-nia ezijénsia ba ukun rasik an ne'e iha fórum ida-ne'e, para ema hotu-hotu rona. Entaun, ita la iha meius para atu halo konferénsia ida-ne'e. Tanba ne'e mak husu kontribuisaun inan-aman ninian. Saida de'it mak imi iha, imi lori. Entaun, por ezemplu, husi Viqueque sira mai, sira bele lori foos. Husi Baucau sira iha talas, iha fehuk, iha batar, sira bele lori. Entaun, husi munisípiu ne'e lori sira-ninia produtu rasik, mai ami tau hamutuk iha Dewan Solidaritas nian sede momentu ne'e iha Haas laran, besik iha Santa Cruz ne'ebá, tau hamutuk iha ne'ebá, hamutuk ho inan-feton sira-ne'e, ami te'in, ami han, depois ami bá tuir konferénsia, iha konferénsia ne'e mós, ami te'in rame-rame, tau iha ne'ebá, ami han. Oke, ita sei haklean tan ne'e. Ha'u bá fali Señór Lamberto. Ita ohin temi ona katak iha diálogu ne'e envolve munisípiu, dewan mini sira, tantu iha munisípiu, mós iha postu, até to'o suku. Iha nasionál ita mós iha universidade sira. Mas oinsá ho ita-nia dewan nia ligasaun ka ho organizasaun rezisténsia sira, Sagrada Família, ou Zelatil, ho sira seluk, ou inklui mós FALINTIL iha ai-laran, oinsá? FALINTIL ai-laran ne'e exetu, ne'e dala ruma ita temi naran, mas la hetan. I FALINTIL mós na'in hira de'it be balun bá hetan, balun la hetan. Agora, organizasaun ne'e ativa tebetebes. Ativa. Ha'u bele dehan OJETIL, OPJELATIL, Sagrada Família, Fitun sira-ne'e, ema mak nafatin mai demo, sira mak prepara ba iha munisípiu sira-ne'e. Ema ida de'it. Oh, oke. Timor hotu-hotu mak ne'e nafatin. Iha Dili mós sira-ne'e loroloron hamutuk sira-nia boot. Iha fali munisípiu mós ita hetan ne'e, iha ne'ebá mós sira mak bá, balu Dili mak bá, bá Águia, Dili mak bá Ainaro, Aileu. Ne'ebé uluk ne'e interesante tanba sira hotu-hotu hakarak ne'e seidauk iha projetu. Seidauk iha tender. Hotu-hotu hakarak mak dehan referendum, referendum independénsia. Ne'ebé hotu-hotu à vontade. Hanesan liafuan ida be dehan solidariedade ne'e lalika repete maibé ninia asaun ne'e importante mak. Iha fatin balun ita hanoin dehan ita bá hamlaha. Mas to'o fali ne'ebá han bifi. Tanba katuas sira ne'ebá balun prepara hela oho karau. Hanesan iha Baguia. Oho karau. Katuas Liurai Afloi mak oho nia karau. Ne'e fakta. Ne'ebé mak ita tenke rekoñese ema sira-ne'e. Bá Aileu mós hanesan, bá fatin seluk mós hanesan. Ita han bifi. Barak mak be han didi'ak de'it. Tanba sá, ida-ne'e sé mak fó. Ami mós la husu sé mak fó, tanba hotu-hotu hakarak ukun rasik an, be prepara dehan matenek sira mai husi Dili. Dehan atu referendum ne'e ita la fó han ne'e ita rugi, ita lakon. Depois fila mai fó ida-ne'e, fó ida-ne'ebá, han hemu la susar ida. Kona-ba osan mós, dala ruma balun be amplop ida fó ba ita. Dehan bá karik ida-ne'e mina. Dili sira pegawai sira. Sira pegawai sira-ne'e fó de'it, kareta mós sira fó de'it, até motór kareta sira hakarak uza mak kareta mak ne'e. Signifika ho prezensa dewan, kuaze organizasaun ema hotu-hotu partisipa. Partisipa. Depois to'o referendum. to'o preparasaun ba referendum, 30 de agosto. Kampaña. Ne'e kareta sira barbarak ne'e mai husi ne'ebé? Ema fó de'it. Ha'u la hatene ema sira be fó sira-nia kareta, sira-nia sasán ne'e, agora 8 a 14 ka 0 a 3 ha'u la hatene. Ne'e, ida-ne'e ita tenke ko'alia. I depois ema sira bá be iha dalan be bapa tahan iha dalan sira-ne'e pelumenus zero netik ka lae. Tanba lei ba buat sira-ne'e luta nian ne'e la loos ona. Ida ne'ebé tuur iha dalan ita dehan ba merdeka nia dehan labele tentara SEAK ne'e agora nia 8 a 14. Situasaun ida-ne'e mak halo com que justisa ne'e ita ko'alia nafatin. Entaun, husi rezultadu sira husi diálogu, mimbar, seminar, ida-ne'e sai kilat musan ba dewan, hodi hato'o lian ba ONU, para ezije referendum. Loos duni faktu. I ne'e mak ita konvense ita-nia povu. I ne'e mak ita hatete, ita iha mina, ita iha kamelu, ita la teme, ita iha sarjana barbarak. Sarjana barak, ita la teme ai-manas ho be, saida? Buat ida ki'ikoan ke agora saida mak ita han ne'e la teme, batar ita la teme, hare ita la teme, ita teme fali mak mina, mármar, kafé mós ita haluha. Quer dizer, ita hahú identifika ita-nia rekursu. Rekursu para povu ne'e dehan ita riku karik, mina ne'e kuru de'it ona tanba ita-nia, ne'e loos duni agora, agora mina nian ne'e tun ona uitoan, mas ita sei iha ne'ebá. Greatest Sunrise mai ita-nia balun sei vida naruk bele ba kuru tan. Mas ne'e kan independénsia ona. Uluk promete. Uluk ita promete, ne'e? Dewan promete. Quer dizer que ne'e dewan mak promete. Dewan mak promete. Antes de opsaun ne'e, Indonézia fó sai opsaun ida bolu dehan autonomia, draft autonomia ba Timor. Ne'ebé, ne'e ita bá ona, ita konsege buat ida sensibilizasaun. Sensibilizasaun. Sensibilizasaun i mobilizasaun masa. Ita mobiliza tiha masa, konsentra fatin ida, grupu ki'ikoan ida bá prepara ba ko'alia. Debate mós ita mak tama, ita mak sai moderadór, bá fali ko'alia referendum di'ak ka aat mós ita mak ko'alia. Ne'ebé ha'u mós fila ha'u dehan ita momentu ne'e dehan neutru, mas la iha liafuan neutru. Falun de'it dehan neutru, maibé ita bá, ita mak ko'alia referendum ba povu, independénsia ba povu. Oke, iha nivel internasionál, ita-nia reprezentante dewan mós hahú envolve iha diálogu sira, karik tempu. Barak, ne'e otomatis tanba ita hatene ita-nia prezidente Dewan Solidariedade, irmaun Antero, ne'e ema poténsia tempu ne'ebá. Ha'u la ko'alia agora. Iha tempu ne'ebá. Tempu ne'ebá nia poténsia rekoñesidu, porque nia hetan Nobel mós. Hetan Nobel tanba Dewan Solidaritas nia prezensa. Dewan Solidaritas. Ne'ebé Nobel ne'e sé mak fó? Hetan iha Japaun. Noruega. Noruega fó. Oke. I ida-ne'e quer dizer hatudu katak i tempu ne'e ema iha, la'ós naran hetan prestíjiu ka nama baik, maibé lidera movimentu boot. Boot. Joven, ne'e? Joven. Universitáriu. Ha'u ko'alia tan buat ida. Ema balun agora komesa depois de independénsia kestiona ó-nia tinan ida to'o tinan rua. Tinan lima mós la vale se ita subar, hanesan kolega sira hanesan ne'e halo ne'ebá la, ita la taka buat balun. Maibé ida-ne'e nakloke. Ida-ne'e nakloke. Tinan ida hira nia laran, tinan ida de'it, maibé halo buat ida tasak. Halo buat boot, ya? Boot. Ya, ne'ebé iha efeitu boot. Efeitu boot. Ita bele ko'alia entaun obstákulu sira. Ita-nia diálogu sira ita bele dehan diálogu pasífiku, maibé iha ka lae inimigu ka Indonézia halo violénsia ba ita-nia asaun sira, ita-nia ema sira. Violénsia ne'e depois de Jakarta fó ona opsaun mak foin violénsia ne'e mosu. Foufoun ne'e sira lemah hotu, sira fraku hotu. Dewan nia ema balun mate iha tempu ne'ebá? Dewan nia mate barak, balun mak na'in rua tolu ba mate iha Suai, hanesan irmaun Bernardino ho João mate. Ne'e konsege sira deteta oho. Ida-ne'e, balun hetan kaer baku, saida barak. Ke ida-ne'e dadus mak sei ko'alia. Dadus mak sei ko'alia. Ha'u ba lalais mana Zélia, lalais de'it. Oinsá valór sira be Dewan Solidaritas uluk halo ne'e, ita bele kontinua mai ohin loron. Será que ida-ne'e sei iha ou lakon ona? Primeiru, ha'u haree katak situasaun ne'e muda. Situasaun ne'e muda, tanba sá mak ha'u dehan situasaun ne'e muda, ita uluk bá mai ho objetivu ida de'it. Ita-nia mehi ida de'it mak hakarak ukun rasik an. Ema hotu-hotu kuaze tau ninia intereses, tau ninia vontade ne'e iha ida de'it, oinsá ita atu atinje mehi ida-ne'e. Entaun, ita kaer metin ba valores importantes sira ohin temi ne'e. Além de ohin ita temi prinsípiu fundamentais ne'ebé mak Dewan Solidaritas iha, ita mós iha valores istóriku ne'ebé ita keta haluha katak ita moris iha oprimidu nia okos, iha kolonialista nia okos, ita la iha, kuaze la iha liberdade. Entaun, valores sira-ne'e, ita kuda, ita sente hanesan la iha, la livre, la livre. Entaun, ne'e ita kaer metin ba valores sira-ne'e, ne'ebé joven sira uluk, ita kaer valores importante sira-ne'e no mós, ho valores, ita hatene ita iha valores relijiaun ninian, no mós valores kulturais ne'ebé mak ita iha. Ita kaer metin ba valores sira-ne'e. Ohin ita muda, ita iha kontestu ida, kontestu preenxe ukun rasik an, kontestu konstrusaun de Estadu, ema ida-idak ho nia mehi ona. Nasaun ne'e liberdade Bele ona. Aproveita ida-ne'e, husik mensajen ba ita-nia telespetadór. Nasaun ne'e livre hotu ona, ita mai ho ita-nia ida-idak ninia oinsá mak ita atu luta ba moris di'ak. Mai ho ida-ne'e, talvés joven barak hanoin de'it oinsá mak ita bele atinje ita-nia mehi ba moris di'ak, maibé ita la kaer ba prinsípiu sira ne'ebé mak iha. Maske nune'e, aproveita biban ida-ne'e atu hatete hanesan ne'e. Ita-nia luta naruk ne'e, ita-nia sofrimentu naruk ne'ebé mak ita-nia povu ida-ne'e enfrenta. I no fim, ita la'ós de'it, ita-nia independénsia ne'e la'ós tau iha bandeja mak ita simu de'it. Mai ho sakrifísiu ida, mai ho luta naruk ida ne'ebé mak ita iha. Tanba ne'e mak se ita haree fila fali ba sakrifísiu sira ne'ebé mak ita iha, ita presiza buka hatene, ita mai husi prinsípiu saida, ita mai ho valores saida, mak ohin ne'e ita ukun an. Se ita kaer metin ba ita-nia valores sira-ne'e hotu, mak ita mós buka hatene, liuhusi meius saida, agora meius barak, sensibilizasaun, liuhusi média sosiál, tanba ne'e ita, sin, kontinua transmite nafatin valores sira ne'ebé mak iha, fanun nafatin joven sira, estudante sira, katak ita-nia luta ne'e, ita-nia independénsia ne'e la'ós tau iha bandeja mak entrega de'it. Maibé liuhusi prosesu naruk ida. Tanba ne'e mak ita mós tenke iha responsabilidade, oinsá mak atu kontribui ba preenxe ukun rasik an ida-ne'e. Señór Lamberto, ita-nia mensajen badak ba jerasaun foun sira. Ha'u-nia mensajen badak mak ne'e, buat ne'ebé ita ko'alia ne'e istória. Agora ba oin ne'e ita hanoin didi'ak. Se uluk ita uza liafuan cinta kasih, domin, agora ita bele uza justisa. Igual, equality. Tanba, hanesan se ita Katólika Timor ne'e barak karik dehan simu ba hotu-hotu han. La'ós hotu-hotu dehan kampaña hotu, eleisaun hotu, grupu ida mak han, restu ne'e nonton. Haree de'it, ida-ne'e labele. Ne'e la'ós justisa. Ne'ebé liafuan ikus justisa. Ha'u-nia mak ne'e. Social justice. Ne'e importante ba ita Timor, maibé se hakarak hatete ba joven sira, tenke kuda nafatin domin, para ke ita-nia domin mak haburas ita-nia rain, ita-nia domin mak bele halo transforma ita-nia vida, ita-nia moris, atu nune'e sosiedade ida ne'ebé prósperu, pás no harmonia. Oke. Obrigadu. Espera katak Dewan Solidaritas uluk halo promesa, i hein katak Dewan Solidaritas ba oin bele kontinua luta para depois realiza mehi ne'ebé uluk Dewan rasik halo. Maluk telespetadores sira, ida-ne'e mak ninin ba diskusaun ohin loron nian. Iha matenek-na'in ida naran Pearl Buck hateten, iha lian Malayu Indonesia dehan, "Jika kamu ingin memahami hari ini, kamu harus mencari kemarin." Katak, se ita hakarak komprende ohin loron, ita presiza hatene ita-nia pasadu. Espera katak ho diskusaun sira-ne'e bele kontribui ba jerasaun foun sira atu buka hatene saida mak ita-nia jerasaun tuan sira halo. Hanesan daudauk memória Dewan Solidaritas nian, ne'ebé ohin maluk sira, Señór Lamberto, Señora Zélia Fernandes esplika, i hein katak informasaun sira-ne'e bele fó lisaun di'ak ba jerasaun foun sira atu determina, atu projeta ita-nia futuru ne'ebé di'ak liután ba Timor-Leste. Obrigadu barak ba hotu-hotu nia atensaun. Obrigadu ba.